got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Vine a aprender pues conceptos en cuanto a lo que viene siendo apnea de sueño, enfocado en la odontología. ¿Les puedes decir a la gente que te ve qué fue lo que viviste, qué fue lo que te ha gustado o lo que no te ha gustado? Realmente pues me ha gustado todo, la experiencia que he vivido en cuanto al aprendizaje de una forma multidisciplinaria, con doctores internistas, con otro tipo de especialidades médicas enfocadas a lo que viene siendo apnea de sueño, y pues haberte conocido a ti como dentista, que tiene la experiencia en cuanto a todo lo que es odontológico, pues para mí ha sido muy buena experiencia y he aprendido mucho, y pues vamos a seguir aprendiendo respecto al tema. ¿Qué les dirías a la gente que por alguna razón te quería disuadir a venir? No, pues realmente que se acerquen a ver este tema, que es muy importante y que a los odontólogos nos debe de importar mucho todo este tipo de problemas, porque hay mucha relación, ¿Algo más que quieres agregar? Pues nada más recomendarles el curso y que se pongan en contacto con el doctor Luis y que vivan la experiencia. Muchas gracias, Julio. My body when it drops, ooh, I can't take my eyes off it. Moving so phenomenally, you're more like the way we rock it. So don't stop, stop. Under the lights when everything goes nowhere.